қайтып оралдым, ұстаз. Мұл сенің үйің емес. Ол мен сенің ұстазың емеспін. Ая, сенің басқа сүйікті шәкіртің бар екен ғой. Ол әлгі Бо. Қайда? Бұл шайқас сен екеуміздің арамызда болады. Сонда, менімен шайқасқың келе ме? Я жекпе-жекке шығамыз. Әлсіздігімнің кесірінен 20 жылы бақтыда отырдым. Сенің кесірінен. Ұстазыңның тілін алу әлсіздік емес. Айдахар жауынгер деген атқа лайық екенімді білдің. Бір сәтке де ұмытқан емессің. Бірақ үгей болған қарсы болды. Сол кезде сен не істедің? Не істедің? Ештеңе. Өткен Айдахар жауынгер атану сенің тағдырыңа жазылмаған. Оған мен жазықты емеспін. Сенің кінәң емес пе? Мен арманшыл етіп өсірген кім? Сай сүйегім сырқыраған шашатты қырған кім? Тағдырымды тасталқан еткен кім? Айдахар жауынгерді таңдау менің құзырымда емес. Енді сенің құзырыңда. Қағазды маған бер. Саған берген шөлгенім артық. Мені мақтан етсін деп істедім. Айтша, мені мақтан тұтасың ба, Шифо? Айт маған, айт деймін. Айтша!